Ibango elophika sinamanzi, landikhulula na. UYehova wemikhosi unguThixo wethu, yena uyinqaba, unamandla, sophephela kuye thina, sophephela kuye thina. uYehova wemikhosi unguThixo wethu, yena uyinqaba, unamandla, sophephela kuye thina, sophephela kuye thina, sophephela kuye thina, sophephela kuye thina, sophephela kuye thina. Thina asoyiki. Thina ngoko lobumhlaba uguqulwayo, nomintaba ziphoseka enzulwini yalulwandle, enzulwini yalulwandle, enzulwini yalulwandle, enzulwini yalulwandle, enzulwini yalulwandle, enzulwini yalulwandle. uYehova wemikhosi unguThixo wethu, yena uyinqaba, unamandla, sophephela kuye thina, sophephela kuye thina, sophephela kuye thina, sophephela kuye thina. Yena ulihlathi lethu, yena ungamandla ethu, yena ekuxakekeni kwethu uluncedo maxa onke, uluncedo maxa onke, uluncedo maxa onke, uluncedo maxa onke, Sikunikeza udumo, Baba. Siyakuzukisa ekuseni, fanelwe lusuku ekuseni, sihlangana namazulu ekuseni. Sithi uyingcwele. Sithi uyingcwele. Jehova wemikhosi. Jehova ofahlayo. Power! You are worthy to be praised. Hallelujah. Aye. I want the praises. Hallelujah. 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 Comes down. Hallelujah. Jesus. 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 Hallelujah. Hallelujah. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Jesus. Oh, Hallelujah. Ay, Nkosi yami. lift you higher. Lift you higher. Jesus. Ay. Ay. Oh, Nkosi yami. Oh. Siphambi koNkulunkulu ophilileyo. Oh, Jesus. Oh, Nkosi yami. Sinenqaba. Sinenqaba. Yithi sinenqaba. EkuJesu. Siletha konke. Hallelujah. Jesus, inqaba. Inqaba yami. Sinenqaba. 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 Oh, Nkosi yami. EkuJesu. Siletha konke. Siletha konke. Ekuye Jesu inqaba. Jesu inqaba. Inqaba. Siletha konke kuye. Siletha. Jesu inqaba yethu. Jesu inqaba. Haleluya. Siletha konke kuye. Siletha. Ongafana nawe. Liwelishela phakathi. Jesus. Wena unqumla nathi amathafa. Ebesingeke wanqumla. Wena nyuka nathi intaba. Awa. Ebengezanaso besingenakho usinyuka. Wena ngena nathi. Jesus. Kwimilapho enzima. Ebesingena kuyiwela. Kodwa uyasiwelisa. Wena wethu ukuthixo. Akukhuqukuquki. Akutshintshe. Zonke izinto zakho zithwala ubungcwele, zithwala ukulunga, zithwala ubuhle, zithwala ubulumko. Bayethe. Awa. Oh, bayethe. Bayethe. Bakutyhile izwi lakho. Sizawuliva. Sathana bukala. Ethanda. Siyayithulisa. God. Yonke imimoya. Yes, Jesus. Siyayithulisa. Siyavana. Ikhona bangena ngaso. Oh God. Xa kutyhiliswe. Siyavana. Ngekhasi likaYesu. Siyavana. Ngomlilo. Siyaphephetha. Ebasingaphakathi. Yes. Hey! Jesus. Wahlaza izimila lwakhe. Hey! Iikhamera ziyawa ngegama likaJesu. Thank you, Lord. Wonderful God. Let us clap hands for Jesus, bathandekayo. Asibethele uYesu izandla, bathandekayo. Ayeye Sathana, ayeye. Ayeye mbuso kaSathana, ayeye. Iyadilika ikhwathana, iyadilika. Thank you, Lord. Singahlala phansi ke, bathandekayo. Thatha ithuba ke ndibulisa umfundisi utata uTyanase, ndibulisa umama uTyanase, ndibulisa ootata abadala, ndibulisa ootata bonke, ndibulisa oomama bonke, ndibulisa abantu abatsha ne-worship team ne-Sunday school ngegama lomfeni wam uYesu Kristu, amen. Ndibulisa ke nabasifotelayo ngegama lenkosi yethu uYesu Kristu, amen. Khani babethele izandla, bazalwane. Niphinde nicenge izandla ikhwaya, bathandekayo. Khanibethele izandla ngegama lenkosi Yesu. Siyabulela kakhulu ke, bangcwele. Enza uqala nje ndifunde esi slip, le receipt echaza umnikelo wa last week lo wala project ye welfare ibe 1120, R1167. Uvalelwe ke, bathandekayo, nasi slip, uvalelwe lamnikelo. Inkosi oxola isikelele. Siyacela la project iqhubeke, bathandekayo. Loo nto onayo, noba yingxowa yetapile, noba i-rice, noba intoni, uze nayo enkonzweni. Inkosi oxola isikelele. Ikhule le project, bathandekayo. Noba usetawuni ufumene loo nto, qonda ukuthi xa uyokwenza igrosa yakho uyithenge uze nayo ebandleni. Ikhona ikomiti ye-welfare, izawuhlanganisa yona ibone ukuthi iza kwenza njani. Inkosi uxola isikelele. Cela ke singemi ngesi sitya, bathandekayo, iqhubeke le nkonzo yalo mnikelo. Simane njalo ngecawa ikhule ingxowa yethu yokunceda abantu ebandleni lethu. Zawucela ke size nanamhlanje ngaphambili sizokunikela, bathandekayo, kulo mnikelo wale project yokunceda abantu ebandleni lethu. Inkosi yoxola isikelele. Siyikhulise le ngxowa ngoba into entle iyasapotwa, into embi ayisapotwa. Cela sizeni ke, zithandwa zezulu, sizokubeka lo mnikelo special wokuba kuncedwe abantu. Qhubekeke njalo bancedwe abantu ebandleni, bathandekayo. Ungemi umnikelo wokunceda abantu abangathathi ntweni. Thixo anisikelele. Into entle iyasapotwa, into embi iyachithwa. Bendiceba nawuthi amen kuloo ndawo, bathandekayo. Into entle iyasapotwa, into embi iyathwani? Khanithi siyayichitha into embi, siyayisapota into entle. Siyayichitha into embi, siyayisapota into entle. Phambili ngokuncedwa kwabantu ebandleni, phambili. Phezulu ngokuncedwa kwabantu ebandleni, phezulu. Thank you, Lord. UThixo akusikelele ke mamam. Sawucela ke umama bekomiti bayihlanganise ke bathandekayo, sawuva ukuthi ke isenzele malini, na next week sawuphinda sime phambi kwenu sichaze ukuthi ivalelwe leni inikela namhlanje. Inkosi oxola isikelele. Ngicela sibone izwi lenkosi kwincwadi yamaGalati chapter 3. Sibulela nangalento inhle ingaka siyibonayo bathandekayo, iprogress eyenzeka endlini kaThixo ubana kuklinwe. Siyabulela kwigroup yokuqala yayizolo, igroup ibiklina apha enkonzweni, khona umahluko, kuyavakala ukuthi sisendlini kaThixo. Ndicela siyibethele izandla le group ibiklina apha izolo bathandekayo. Thixo anisikelele osisi bam, bomama bam, bobhuti bam, nonke nina benilapha izolo nizoklina indlu kaThixo. Igroup yesibini elandelayo siyacela nayo ithembeke izoklina umzi kaJehova, sibe bahle eziqwini, nendawo esihlala kuyo esikhonza kuyo ibe njani bathandekayo, ibe ntle. Chapter number 3, Galatians chapter number 3. Chapter number 3 siyifumane sonke, incwadi yamaGalati chapter number 3. Safunda from verse number 13. Ncwadi yamaGalati chapter 3, isihloko sethu sithi imbangi yokwamkeleka kuThixo lukholo, asimthetho. Verse number 13. UKristu wasithenga, wasikhulula esiqalekisweni somthetho. UKristu wasithenga, wasikhulula esiqalekisweni somthetho. Ngokwenziwa isiqalekiso ngenxa yethu, kuba kubhaliwe kwathiwa, uqalekisiwe wonke umntu oxhonywe emthini. Verse 14. Ukuze intsikelelo kaAbraham ibe sezintlangeni ngoKristu Yesu, ukuze idinga lomoya silamkele ngalo ukholo. Verse 15. Bazalwana, ndithetha ngokwabantu kwanowomntu umnqophiso ozinzisiweyo. Akukho namnye uwutshitshisayo athi mhlawumbi awongeze kuwo. Verse 16. Thank you, Lord. Cela ke usithandazele ngenxa yezwi lenkosi. Liphilile Nkosi izwi lakho. Nasekuseni Nkosi sebekhona abantwana bakho. Bafuna lona Nkosi, banxaniwe, balambile. My God. Sikhululeke Nkosi ngalo ilizwi lakho. Siphilise Jehova ngalo ilizwi lakho. Dala into ibingekho ibe khona nasekuseni. Sakhe Jehova ngalo ilizwi lakho. Thetha ngalo ke Nkosi egameni likaYesu Kristu waseNazarethe. Amen. Ake sithi fire, fire, fire in this morning. Fire, fire, fire. Ake sithi fire, fire in the name of Jesus. Ake sithi power, power in the name of Jesus. English, verse 13. Master Jesus. Christ has redeemed us out of the curse of the law, having become a curse for us. Christ has redeemed us out of the curse. Inkosi yoxola isikelele. Njengoba ngilapha nje, I live a curse free life. Akho mntu onoqalekisa thina, akho mntu onothetha isiqalekiso phezu kwethu sibe nempumelelo, ngoba uKristu bazalwane endaweni yethu waqalekiswa yena. Kahle kahle bekumele kuqalekiswe thina, kodwa uKristu wasithatha isiqalekiso. Ngathi siyathathwa isiqalekiso ngegama likaYesu waseNazaretha. Sathathwa makhelwane isiqalekiso phezu kwakho ngegama likaYesu waseNazaretha. Funda ke sisi wami. Christ has redeemed us out of the curse Hey! of the law, having become a curse for us. Yefo, cela abantu abayithuba ezapha. Izanapha brothers. Izanapha. Waba sisiqalekiso endaweni yethu. KuYesu lwabazalwane. Kuqalekiswa thina. Kodwa endaweni yakho nami wajika uYesu wasithathela kuyo isiqalekiso. Ngamagama phandle oqalekisa thina okanye wena uchitha isikhathi sakhe. Wathini sisukiswa? Having become a curse for us, for it is written, Cursed is everyone hanging upon a tree. Blessing of Abraham might come to the nations in Christ Jesus. That Siva ii-benefits. Siva ii-benefits zomnqamlezo. Benefits zomnqamlezo. Benefits zokubethelelwa kukaYesu emnqamlezweni. Sasuswa isiqalekiso phezu kwethu. Ngoba sikhona ii-benefits ezitholakalayo emnqamlezweni. Sathiwa redeemed esiqalekisweni. Endaweni yesiqalekiso kwabekwa intsikelelo bazalwane. Njengoba silapha nje sisikelelekile, asinokuhlala isiqalekiso phezu kwempilo yethu. Njengoba sihamba nje asihambi nje, kodwa sihamba ne-blessing bazalwane. Ngathi ngihamba nentsikelelo, ngihamba nentsikelelo ngegama likaJesu. Kanti makhelwane uhamba nentsikelelo ngegama likaJesu waseNazaretha. Kanti makhelwane akwesiqalekiso esokuhlala phezu kwempilo yakho. Bani uvama oyingcwele sekuyenzwa le nto mabrother. UThixo wathi masenze umntu ngokufana kunye nathi, wamenza umntu. Ithi iBhayibhile emveni kwako uThixo wamblesa wamsikelela. Kuhambe ixesha bazalwane, wona umntu emyezweni waye emyezweni uThixo apho eqhela uvizitha khona, evizithela umntu. Uthe mafika khona wafika umntu engasekho kwiposition yakhe ngenxa yenyoka. Kodwa ndiyamthanda uThixo, akafika ngemyezweni waqalisa uAdam, kodwa ndawuna loo nto ufike uThixo waqalisa inyoka. Ayi, waqalisa uThixo umhlaba wamyeka umntu wakhe, zange sibeke isiqalekiso phezu kwakhe. Ngoba noba ungakhesa kangakanani, soze ukhese obleswe nguJehova. Khawujonge uneighbor please, ithi awukheseki wena, asikho isiqalekiso esinobekwa phezu kwakho. He cursed the ground, wakhesa nesineki, wathi wena uyakudla uthuli lomhlaba, utsho kwinyoka. Waqalekisa umhlaba uThixo, kodwa ngenxa yethu siblesiweyo, xa siphezu komhlaba oqalekisiweyo ziyavela iziqhamo, siyavela abazalwane. Apho sinyathela khona sinyathela ngentsikelelo, apho sihamba khona sihamba nentsikelelo, apho singena khona singena nentsikelelo. Athi my neighbor, You are blessed, my neighbor, and highly favored. Lixesha loba abantu bayazi i-identity yabo. Uzawuhlupheka kwixesha esiphila kulo uba uyazi i-identity yakho. Uyazi amakholwa namhlanje, mamuhlomza, into ayicingayo, acinga nge-curse, acinga ngesiqalekiso. Noba sefika kubefundisi, afika athi, "Mfundisi, khawukhawule esiqalekiso, khawuthandaze phezu kweziqalekiso." Kanti bazalwane, akho isiqalekiso esihlalayo kumntu ezelwe ngokutsha, kuba ubani kuKristu usisidalwa esitsha. Akho curse kaSathana enohlala, akho curse yabathakathi enohlala, akho curse yamagqwirha enohlala. Athi, "Ngegama likaYesu waseNazaretha, andiqalekiseki, Sathana." Bana ivale into uThixo ayithethayo. Kubekho, mama, into ekuthiwa ama-generational curse. Amantoni? Ungaba-cursa abaya bangakholwayo, ngoba ngabo abanama-generational ntoni, nothi thina, nothi thina. Inkosi oyisikelele uyi-revealile uThixo le nto ukuthi akho ama-generational curse. Iziqalekiso zoba omkhulu azihambi nathi, bazalwane, ngeke sahlala kuthi, bazalwane. Into zabo zezabo, ayisozethi, ngoba thina sizizidalwa ezitsha. The devil is a liar. Sizizidalwa ezitsha. Akukho nto edibene ne-curse esawu-breaka, akukho nto edibene ne-curse esayiqhawula, ngoba uba ubani ukuKristu usisidalwa esitsha. Ngamanye amagama, une-slate esi-clean, my God. Yinto engazange yabakhona, ngumntu angazange wabakhona. That is why namadimoni ayemesaba lo mntu, babazange bekhona. Namagqwirha ayemesaba lo mntu, babazange bekhona. Nasegwadana bamazi lo mntu, babazange bekhona. Ithi sisidalwa esitsha, Sathana. Isisidalwa esitsha, wathakathi, madefwashipha. Isisidalwa esitsha, aqalekiseki. Bamkhupha uBilham, indoda ithenjwa ngeqalekiso. Bamkhupha uBilham, kwathiwa, "Nangu uIsrayeli, khawuqalekisa uIsrayeli." Kuthiwa, "Naba bakaJehova, naba bakaThixo, naba bafelwayo, naba baredunwayo, khawubaqalekise." Wanikwa ingxowa yemali, wanikezwa isaka lokuqalekisa abantu bakaThixo. Kodwa praise God, uthe mayifika phambi kwebandla kaIsrayeli, emlonyeni wakhe sasusa isiqalekiso, kwangena intsikelelo. Ayayayaya, waba-blessa. Uthini namhlanje, soma? Iintshaba zakho ekuthiwa bazoqalekisa zizawufika kuwe zithethe intsikelelo, zizawuthetha intsikelelo. The devil is a liar. Ngegama likaYesu. Ndisuka emkhathini, mama. Xa ndifika kuwe kuthiwa mandithi, "I curse you," kodwa amandla kaThixo zawuthi xa ndifika kuwe ndithi, "I bless you." Ayayaya, yatshintsha ilangoji yejama, yatshintsha ilangoji yabathakathi, yatshintsha ilangoji yasegwadana. Ithi, "Sathana, I am blessed, Satan." OkaJehova, abakaJehova ngekho ba-curse. Wayezingazimiselanga ukum-blessa. Wayethunywe nikwa imali yoba mkhese, and into ayithethayo yayisenzeka, into ephuma emlonyeni wakhe yayidaleka. Wafika kubantu abarongo, uhlanga oluyinqobo, wafika kolunye uhlobo lwabantu, ngoba we are not ordinary. We are not ordinary, bazalwane, we are extraordinary. Siyaziwa ngabathakathi, siyaziwa emkhathini. We are extraordinary. Ngakho Sathana, I am extraordinary, I am not ordinary. Asuyithethe le nto uqiniseke. Ngathi Sathana, I am extraordinary, I am not ordinary, in the name of Jesus. Ay, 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 Thixo wam. Namagqwirha ahlanganiseleyo kuthiwa mawaye emzini wakho, ayibophe indlu yakho, ayibophe ifemeli yakho, abophe inzala yakho ngelo xesha ulele, afike akhese. Isiqalekiso sabo siyajika, sithi sibuyele back apho sidlula khona. Yabazalwane, izinto abazithethayo phezu kwempilo yakho azizohlala, azizokwenzeka. Ithi Sathana, azizohlala, azizokwenzeka ngegama likaYesu. I am curse free. Wafika uYesu wasikhulula. We are free. Ngizocela ama-death worship ukuthi we are curse free. Ngizocela ama-satanist ukuthi we are curse free. Ngizocela amagqwika kaSathane ukuthi we are curse free. Ngizocela ama-satanist, we are curse free. Ithi Sathana, I am curse free in the name of Jesus. Wami ungaqalekisa uhlele khona nasemkhathini, uqalekise uhlele khona nasekhothana, iziqalekiso zakho azinandawo ebomini bethu, azihlali phezu kwempilo yethu, kuba abakholwayo bathi ngeke sahlala ngegama kaYesu waseNazaretha. Banothi ndiyakuva Moya Oyingcwele. Wathini makukhothuka? Kodwa ke uKristu wasikhulula. Nakasithixo sezulu mani, siyeke i-church politics, siyeke ntoni bazalwane? Nangoku uyaphusteka emoyeni, nangokukhona into enzekayo emoyeni, ngoba isiqalekiso sihlali kuwe. Hayi, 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 hayi! Kanti makhelwane, andihlalwa siqalekiso ngoba ndakhululwa kuso. Oh, umuntu okhonza, umuntu okhonza nesiqalekiso, umuntu okhonzwa ufana nenkuku gogo. Inkuku usuka nayo eBhayi okanye usuka nayo esilalini, uza nayo eBhayi. Xa ufika emzini wakho uyibeka apha inkuku, uyikhulule, ihlale kulaa ndawo, ngoba ingqondo yayo ithi ndisabotshiwe. Ndifuna ukuxelela, awusabotshwanga. You are free indeed, you are free indeed. Yeah. It is Sathana, I am free, I am free in the name of Jesus. Yeah. Ithi ndikhululekile, ndakhululwa 2000 years ago. We are free, bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Death is a liar. Kwivision yakho, uyakhululeka kwindlela ocinga ngayo. The devil is a liar. Ithi liar. Le nkukhu iyawuthi zihambe, wathi twayini ikhulule, ufike kuyo njenje, qala uphupha, qala uphakama, ibhekabheke, ithi ijonge ukuthi ithini: ndihleli ixesha elide ndizilibazisa, ndicinga ndisabotshiwe, kanti ndakhululwa. Bazalwane, my God, asikhululwa ngizolo, sakhululwa 2000 years ago. Ndizoxelela namhlanje abacinga basabotshiwe engqondweni, abacinga basabotshiwe kwisalvation. Ayi, uyabona, le preaching izawusenzela umsebenzi lula. Kuzawudilivanishwa abantu abasuka ngaphandle abangayaziyo le message, kodwa thina silapha sikhululekile, sikhululekile, bazalwane. Lithi izwi lenkosi, ukuba unyana uthe wanikhulula, nakuba nikhululekile inene. Ukuba unyana uthe wanikhulula, nakuba nikhululekile inene. Khona ibuhlungu, brother, uphathe le Bhayibhile, usenkonzweni every day, kanti apho ubotshiwe. Umntu noba ngenemali, umntu anxibe kakuhle, kodwa ububotshwe, uphandle. Ndizodivasha ingqondo yakho, ndizodivasha indlela ocinga ngayo. Kukho ke nesa spirit sika almost there, phantse ndafika, phantse ndawufumana umsebenzi, ndithe sendizawuqeshwa, kodwa ndayazi kwenzeke ntoni. Ndithe sendibizwa kwi-interview, ndabona sejikwa loo nto. Namhlanje ndifuna ukuxelela, akho nto yakho ezawujikwa ngabathakathi, akho nto yakho ezawujikwa ngamagqwirha sathana. Into zakho zawufika kuwe, into zakho zawuza kuwe. Hayayayaya, ziyeza into zakho. Bathi bathakathi, ziyafika into zam. Bathi madimoni, ziyafika into zam, ngeke zajika endleleni. Banokholwayo. Funa namhlanje kodwa ukuthi I am free from all curses. I am free from all curses. Uyazi, kunabantu othe uqaliswe ngisho nangabefamily, uqaliswe nangabantu ozalwa nabo, uqaliswe nangabantu okhonza nabo. Baqalisa bani? Bagesa bani? We are curse free thina bazalwane. Into zabo siyazirivesa, into zabo zibuyela kubo, into zabo siyazirivesa. Yes, ithi siyazirivesa izinto zabathakathi, ithi siyazirivesa into zama-devil worship, ngoba I am curse free. Bani uvama wena? Ndifuna kusuka namhlanje ungaphinde ucinge ngesiqalekiso, ngoba sona sinandawo phezu kwakho. Usisidalwa esitsha, uzelwa ngokutsha, ingangentsikelelo, and awuzoyikhangela intsikelelo, intsikelelo ezawulandela wena. Uzawulandelwa inceba nokulungileyo wonke imihla bomi bakho. Ayi. Ukhangelayo uzawukhangela wena, ezinto azikhangelayo zizawukhangela wena, le promotion oyifunayo izawufuna wena, le mali oyifunayo izawusingela wena. Awuthi phola makhelwane, siyaphola holy fire, phola my neighbor, siyaphola holy fire, ungastresseki holy fire. Ithi ndiphola apha sathana, ndiphola apha bathakathi, ngoba le nto ifunayo ingathi ayikho namhlanje, kodwa ndikunikeza assurance, izawuhamba ibuzisa ngawe, izawuhamba ifuna wena, and izawuthi ifumane okwakho. Rilesa banokholwayo namhlanje, awuthi okwakho rilesa makhelwane, le nto ayifuna iza kuthola, le nto ayifuna izawufuna wena ngegama likaYesu. Ndike ndibone le nto xa ndigqiba sibhenda imali, xa ndigqiba sibhenda ntoni, uba mhlawumbi ndisibhende, let's say, into ephaa 1500 ento, xa ndiphume eshop after 5 minutes, uyazi uThixo wenzani? Laa mali ndigqiba uyispenda phaa uyayibuyisa uJehova. Ndive ukhala iselfowuni kanti into zikaThixo zinjani? Ugqiba ziphethe imali, uThixo aphinde akubuyekeze. Wena ungumthi omiliselweyo phezu kwemijelo yamanzi. There's no dryness in you, no dryness in you. Awuzwabuna naqhabi wena, my God, uzawuhlala uhlaza, awunasizini wena, uzawuhlala unesiqhamo, awunasizini wena. Banothi kuthetha nabo wena, kuba nothi ndiyakholwa Jehova. Kunini benqwenela uba nam ndingahlupheka, benqwenela uba ndingatsala nzima, nangentetha zabo bathi bazawutsala nzima. UJehova, uJehova athi multiply. IJoyous Thabisa yayinengoma ethi double double, everything will double double, your money will double double, your cars will double double, everything will double, double up. Double, double up. Everything will double, double up. Double, double up. Your money, double, double up. Ay! Double, double up. Your cars, double, double up. Everything will double, double up. Jonga bakholwa, bajonga bakholwa. Everything will Jonga bakholwa, bajonga bakholwa. Your money, double, double up. Oza keep on playing. Your money, double, double up. Ay! Everything will double, double up. Your money, double, double up. Double, double. Oza keep on playing. Everything will double, double up. Bathi sasibe nento afuna uba yiyo, ndizokuxelela namhlanje kuthiwa uzawuthi grow, uzawuthi germinate, uzawukhula wena kubantu okholwayo. Cela utsho umakhelwane, siyafana, uthi uyakhula wena ngoba uyi-seed, awufi, awunakonakala, bantu okholwayo. Ungadiscouragwa ngabantu, ungadiscouragwa imeko obhekene nayo, loo meko yomzuzwana. Amazwi abantu phezu kwakho awanamandla. Mamela the voice of God. Ungasuki kuThixo ngenxa yamazwi abantu. Mamela ivoice kaNkulunkulu ukuthi uThixo uthini. Ungavumi bakucindezelele phantsi abantu. Andibone kum le nto, abantu bacindezela, bathi badestroya, badestroya abantu abakhululwa, badestroya abantu abasikelelwa. Webazalwane, asidestroyeki thina, siba never die. Bani uvamo ingcwele kade zawulandelwa inceba nokulungileyo yonke imihlobo mbala. Andifi Sathana, you are a liar. Cela sifake amehlo ethu, cela sifake amehlo. Holy Spirit, Holy Spirit, nikhululwe, ningabopheki. Anikhululwanga namhlanje, anikhululwanga izolo. Thina silibandla lokunceda abantu abangenayo bebotshiwe, sibakhulule, nothi sikhululane sedwa, ngoba thina sesigqityiwe vele, sesizidalwe ezitsha. Sathane uyakwazi ubajikelise mara abantu abajikelelisa uSathane abenze into enye. Sikhulula abantu abathi nibotshiwe, sikhulula abantu abathi into zami zibophekile, abaqala ukungena kweli bandla. Thina sakhulula usuka ku-2011, 2012, 2013, 2014 up to now. We are free indeed. Umsebenzi kaThixo, Sathana akafuna abantu bakhululeke. Funeke nibe nomthandazo osuka emazantsi enhliziyo othi, "Lord, set them free." Singami nje ebandleni ngoba thina sakhululwa, singami njengabantu ababotshwayo, ababotshiweyo. We are free indeed, sakhululwa in the name of Jesus. Sizawungena kulomthandazo sonke wokumxelela uSathana ukuthi, Sathana, sakhululwa kwiziqalekiso zakho. Wonke umuntu uzavula umlomo, nomntana athi, "Sathana, ndakhululwa esiqalekisweni sakho." Athi, "Bathakathi, ndakhululwa kwiziqalekiso zenu. Ngibheka phambili nobomi bami, andimi ndawonye nye nobomi bami, andibuyi ngamva, kodwa I'm going forward." Cela uziphakamise izandla zakho, zawubala bekathathu. Wonke umuntu wathandaza axelele isitha ukuthi, "Mna ndakhululwa, ndiphila ubomi obu-curse free." One, two, three. Bathi bakuyadlalwa lo, bathi bakuyadlalwa. Ba thandaza, iba serious. Hey, thandaza ngegama likaYesu. Pray in the name of Jesus. Lift up your voice and pray. Open your lips and pray. Tell the enemy. Tell them Akata. Tell them Ekwatana. Tell them Elwan that you are curse free. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Yes, Lord. Yes, Lord. Set them free, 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 Lord. Be free. Be free. Fire touch, fire touch, fire touch, fire touch. Jesus Christ. Fire touch. Fire touch. Thandaza, thandaza, thandaza. Fire touch. Be free. And be delivered. I set you free. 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 Go, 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 go. Fire touch. Fire touch. I set you free. I set you free. I set you free. Go, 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 go. Jesus Christ. Fire touch. Fire touch. Go. Fire touch. Jesus Christ. Mlilo phezu kwakho. Mlilo phezu kwakho. Mlilo phezu kwakho. Amesini, amesini. Fire touch. Holy Spirit. Mlilo kaMoya wakhe. Mlilo kaMoya wakhe. Go. Go, devil. Out, devil. Amesini, amesini, amesini. I say out. Besomlilo, besomlilo, besomlilo. Kuyenzeka, kuyenzeka. Kuyenzeka, kuyenzeka. Bisa, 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 bisa. Bisa igazi, igazi, bisa igazi, igazi. The blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Ayasha phansi. Ayasha amadimoni. Ayasha phansi amadimoni. Ayasha, ayasha, ayasha. Ayasha amasatanist. Ayasha ama-devil worshipper. Ayasha ama-devil worshipper. Uyakhululeka, uyakhululeka. Let's be free. Nenzani kuye? Nenzani apho? Nenzani? Nenzani lo msindo? Nenzani lo msindo? Madoda, be quick, beken pha. Beke pha. Kingdom of darkness, you are powerless. Kingdom of darkness, you are powerless. Kingdom of darkness, you are powerless. Matakati, you are powerless. Makuya, you are powerless. Madimon, you are powerless. Masatanist, you are powerless. Matembati, you are powerless. It is powerless. Nenzani sisi? Nimenza. Tata. Tata. Nenzani kuye? Nenzani kuye? Nenzani? Nenzani kuye msimu? Tata. Fire. Nenzani apha? Nenzani? Tata. Nenzani? Nenzani? Madimoni. Nenzani? Ndanishisa manje. Ndanishisa manje. Ndanishisa manje. Yacha. Niba ngaphi? Niba ngaphi? Niba ngaphi? Singena kwisigodlo sikaSathane. Singena kwisigodlo sabathakathi. Singena kwisigodlo sabathakathi. Singena kwisigodlo sentakatho. Sayichitha intakatho. Sayichitha intakatho. Siyabuchitha ubugqwirha. Uyatshabalala. Thatha into zenyama. Yeah. Thatha into zenyama. Back and go. Back and go. Abani. Back and go. Abani nonke. Phamisa isandla sakho phezu kwakhe. Abantu belele lapha bangamki kule ndawo. Bazoma kule ndawo. Musani ukulala, kuyasetyenzwa bazalwane. Phuma nonke. Phuma nonke. Catholic Fire is the house of liberty. Catholic Fire, the house of liberty. Catholic Fire, house of deliverance. Out. Sithetha amazwi. Ndithethe izwi phezu kwakhe, ndikukhulula ngezwi, ndikukhulula ngezwi. Soze uphinde ubotshwe, soze uphinde iinto zakho zibanjwe. Uzaba kwiqela labantu abakhululweyo. You are delivered, you are free, you are delivered. I declare and I decree, all of you go, all of you go. Amadimoni, ndiyanihlaba manje, ndiyanigwaza manje, ndiyanigwaza manje. Ndithi hamba nonke, out, out, all of you. Inhlanga zenyoka, inhlanga zikamamlambo, inhlanga zenyoka, inhlanga zikamamlambo, be delivered, be delivered, be free in Jesus' name. You're free. Mama, uyakhululeka nenzala yakho, uyakhululeka nendlu yakho, uyakhululeka nabantwana bakho. Fire touch. Yatsha into esesiswini, yatsha into esesiswini, yatsha ibhola kaSathane esiswini, yatsha ibhola abathakathi esiswini, yatsha esiswini. Isikhundla sayo siyatsha, apho ihleli khona iyatsha. Wenzeni baba, wenzeni? Yatsha, buyisela apho ivela khona, ngibuyisela apho isuka khona, ekuzalweni kwakhe, ekukhuleni kwakhe, ebudaleni bakhe. Ndiyayishisa namhlanje. Jesus Christ, Jesus Christ is free. Phakamisa, phakamisani makoti balo. Ithi vomit, vomit, vomit. Ithi vomit, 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 vomit. Ithi vomit, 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 vomit. Ekwonakala kwethama, kwonakala bathakathi, kwonakala emkhathini. Ithi kapa, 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 kapa. Zonke into zenyawatho, zonke into zaSathane. Be delivered. Anisakwazi ukubheka namadimoni ngosengenwe ekhaya, bazalwane. Nani seningabasedaweni, bazalwane. Akebona bomlilo kwebandla, akebona begazi leso bandla, akebona beglory kwebandla, akebona bedeliverance. Nifuna ufana nezicawe zilebhayi. Be free, be delivered. Be delivered, be free. In Jesus' name. Ndiqalekisa okwakufa kumane kubuya kuphinde kuhambe. Ngegama likaYesu. Umoya Ingcwele ungena emathanjeni wakho. Umoya Ingcwele ungena egazini lakho. Umoya Ingcwele ungena emzimbeni wakho. Umoya Ingcwele uyakukhulula. Zonke into ezibotshwe empilweni yakho, zonke into ezibotshwe egazini lakho, ziyatsha namhlanje. Fire touch, fire touch. Phansi kwezinyawo, esandleni, emqolo. Bam! Nibeke kulamakoti. Nibeke kulamakoti. Nibeke kulamakoti. Nibeke kulamakoti. Oh, yes. Uyazithanda izinto ezo wena. Uyazithanda izinto. Uthi Uyazithanda izinto. nibeke phi lo makoti? Nibeke Uyasitshisa mani uyasitshisa. Nibeke phi lo makoti? Nibeke phi? Nibeke phi lo makoti? Nenzani kuye? Umsebenzi wakhe yintoni? Asithethi niks ni. Ngoba kutheni? Ngoba kugcwele umlilo. Jonga ke ndifuna uthatha inyoka yakho uhambe kulo makoti, uyandiva? Asindawo. Siyam. Asindawo. Tu asindawo. Awuliqhude manikiniki. Jesus is Lord, Jesus is Lord. Usatha windawo. Umntana lo wenza into ezinkulu lo. Wenza into ezinkulu mntana. Sifuna loo nto kakade. Uyazi umntu xa ekhulwa nguThixo uyibophe uSathana ubophela umntu le nto ayibonayo. Ubotshwa kuba kubonwa le nto zaba yiyo. Kodwa uzakhululeka kwiimbophelo zonke unobotshiweyo. Uzawuba yile nto uThixo afuna abe yiyo. Ziyaqhawuka iimbophelo zenu namhlanje. Yandiva? Ziyaqhawuka iinto zenu namhlanje. Usakhathisa nabo? Myeke na. Abanye. Thatha inyoka uhambe, thatha inyoka uhambe. Thatha inyoka uhambe. Thatha, thatha, thatha. Khulula yonke le nyoka. Angithi siyayinqunqa. Into pieces. Eshela abanye ngathi basesinema. Khawuthi siyayinqunqa. Inyoka kaSathane into pieces. Thatha zonke into zabo. Uthini? Oh, the Spirit. Thanda zami ngegama likaYesu, zami. Thanda zami ngegama likaYesu, thanda zami. Pray in Jesus' name. In Jesus' name, beka amandla emntwini. Beka umlilo phezu kwakhe. Beka igazi leYesu phezu kwakhe. Beka umlilo igazi. The blood of Jesus. Babe lizokuthandaza isikhundla senyoka apho iqashe khona inyoka. Umlilo, umlilo. The blood of Jesus. The blood of the Lamb. Be free and be delivered. In Jesus' name. She's free. Let us come to this now. Bani uthi I am free indeed. I am living a curse-free life in the name of Jesus. Ukutsho njalo ucela uphakamise isandla sakho. Ukhululwe nendlu yakho. Ukhululwe nento zakho. Ukhululwe nabantwana bakho. USathana xa incama kuwe makangacinga uza kubamba ebantwaneni. Siqhawula izinto ezibopha abantwana. Ufumana kwi-confess. Uthi I am living a curse-free life. In the name of Jesus. Akho nasinye isiqalekiso esiyawuze sihlale phezu kobomi bami. Efuna ukuxela bona nabangalifuni bazawuthi balifune. Bafane nje bazenzisa. Cebo likaThixo. Amen. Imistake yabantu baske bacinga likasoma. Abantu abalazi likaThixo. Elikasomana liyaphela kodwa likaThixo alipheli. Ngoba ngoqale yakho mntanam, sizabona ngawo sawuva ngawe. Wabavela ubizelwanga. Thina siyibizelwe le nto. Le nto simelana neempokotho, simelana neentetha ngeentetha. Ngoba sibizelwe thina le nto. Wathi omnye usashumayela usomana endathi lo mntu uyahlanya ukushumayela kwam ngeke kwaphuvwe nguye ukushumayela kwam kwaphuvwa ngulo wandibizayo. Oh yes. Jesus. Ndadlula kuleveli yabantu nawe dlula kuleveli yabantu. Amen. Ungabanjwa ngabantu. Oh yes. Abanemithwalo yabo. Jesus. Ubani umuntu? Ubani uThixo? Ungehli kule nqwelo. Yes. Hlala kule nqwelo. Jesus. Wabekwa nguThixo ngenjongo kule nqwelo. Amen. Noba ungaviswa kabuhlungu ngubani, noba ungaphathwa kabuhlungu ngubani, noba unganyathelwa ngabazalwane, ungafunwa nditsho ngabazalwane, kodwa uzanga kubazalwane uzokhonza uThixo kule ndawo. We are going to pray for this ministry. Ngomso siza kudaba olunzima, inkonzo yokuqhawula amaqhina. Lo mthandazo ndibonile abantu bayangqina, abanye babuyelwa ziimali zabo, abanye bathole imisebenzi, abanye kulunga into zabo ebezimoshakele. Umthandazo wangomvulo ungakuphosi lo mthandazo, ingakuphosa yonke imithandazo, kodwa not umthandazo wangomvulo. Khulula amaqhina abotshiwe, khulula izinto ezibotshwe phantsi kolwandle, khulula izinto ezibotshwe emkhathini, khulula into ezibotshwe khwathana. Lo mthandazo unamandla, lo mthandazo uyaphila. Likule ndawo likuyo nje bandla ngulo mthandazo. As long sisahleli kulo mthandazo ngekhe ibandla libuye kamva. As long sisahleli kulo mthandazo into zebandla ziyanda, into zebandla ziyakhula. Awu! Uyathandazela umuntu kaThixo, uyathandazela umuntu kaThixo, ziyathandazela iinkokheli zebandla, athandazela abakhokeli bandla. Pray for us. Pray for your church. Pray for this kingdom. Thandazela mama wam umbono kaJehova. Thandazela umbono tata, dadewethu, mfowethu, mntanam, thandazela umbono. Thandazela umbono kaJehova ngegama likaJesu, ngegama likaJesu.